Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, chiru li kutan a'in yooqo chi tzolok ut yooqo chi na'leb'ak chirix li k'aru xqatzol chiru li xamaan a'in. Ut yooko chaq chi aatinak chirix li k'ix li lochlo xxamlel ab'anan ink'a' na'uso'k jo' naxye li Santil Hu. Li qaversículo naqataw sa' li hu Éxodo capítulo 3 versículo 7 toj sa' li versículo 8. Ab'an li Qaawa' kixye, Ak xwil chi us li xnimal xrahilal lintenamit aran Ejiipt. Xwab'i li xkawil xyaab'eb', k'ajo' naq neke'yaab'ak, Xmaakeb' laj rahob'tesinel reheb', ak ninnaw li xrahilaleb', jo'kan naq xinkub'e chaq chi xkolb'aleb' sa' ruq'eb' laj Ejiipt, chi risinkileb' sa' li na'ajej a'an ut chi xk'amb'aleb' sa' jun li ch'och' chaab'il ut yamyo, sa' jun li ch'och' k'ajo' xq'emal, sa' xna'ajeb' laj Kanahán, laj Hit, laj Amor, laj Perés, laj Jib ut laj Jebús. Chixjunil li hoonal re li xyu'am li qawa' Moisés jwal aajeleb' ru, ab'anan naq kixk'ulub'a xch'ool xik chi xb'aanunkil li k'anjel li kitaqlaak wi' xb'aan li Qaawa' Yos re risinkileb' li xtenamit aran Ejiipt ut xk'amb'aleb' sa' li na'ajej li kiyeechi'iik chaq reheb' li xxe'toonil yuwa'eb'. Naqab'anyoxi re li Santil Hu xb'aan naq sa' xk'ab'a' a'an naqanaw anaqwan chanru kole'raqe'q wi'. Ab'anan, wi taqak'e raj jun k'amokaq qib' sa' xna'aj li qawa' Moisés, naq xaqxo chiru li k'ix li yo xxamlel ut ink'a' nachupk li xxamlel, qajultikaaq naq ka'k'aal chihab' chaq rub'elaj a'in ki'elelik naq wank aran Ejiipt re xkolb'al li xyu'am. Anaqwan naab'aleb' chik li poyanam li ak xe'winqilo' li ak xe'cheekelo' chiru li ka'k'aal chihab' a'an. Wankeb' ajwi' naab'aleb' li saaj, maare naab'aleb' li ink'a' neke'nawok ru li qawa' Moisés, maare ut neke'xnaw ajwi' esilal ab'an ink'a' us ut ink'a' tz'aqal re ru chirix li kixb'aanu chaq li qawa' Moisés. Ab'anan anaqwan li Qaawa' Yos yo chi xb'oqb'al re naq tixb'eresiheb' li xtenamit ut trisiheb' chaq aran sa' li tenamit Ejiipt. Jo'kan tana naq yo xxiw ut ink'a' raj naraj xik chi xb'aanunkil li k'anjel a'in. Relik chi yaal naq a'an jun kawil k'anjel chaq cho'q re, ab'anan mare naab'al raj li chaab'ilal li kixtz'eq re li xyu'am wi ta raj ink'a' kixk'ulub'a li xch'ool xb'aanunkil li k'anjel a'in. Mare maajunwa raj naqataw li xk'ab'a' sa' li Santil Hu. Ab'anan, sa' xk'ab'a' li rusilal li Qaawa' Yos ut li xnimal li xwankilal, li qawa' Moisés ki'oksiik xb'aan li Qaawa' Yos. Jo' najtil kiwank sa' li chaqich'och', li qawa' Moisés kixb'aanu li kitaqlaak wi' xb'aan li Qaawa' Yos. Kisumlaak, kiwank jun li xjunkab'lal, kiwank wiib'eb' li ralal, kik'aak'alenk ajwi' ketomq, kixtz'iib'a wiib'eb' reheb' li hu li toj naqataw anaqwan sa' li Santil Hu, li hu Génesis ut li hu Job. Ut chixjunil a'in kixb'aanu rub'elaj naq taab'oqe'q ut naq tixk'ulub'an lix k'anjel rik'in li Qaawa' Dios. Ut laa'o anaqwan, ma yooko chixb'aanunkil li b'arwan taqlanb'ilo wi' ut b'oqb'ilo wi' xb'aan li Qaawa' Dios? Ma naq yooko xk'oxlankil ut yooko royb'eninkil naq jalan chik li te'b'aanunq re, xb'aan naq moko kawresinb'ilo ta re a k'anjel a'an, malaj xb'aan naq ink'a' naqaj, mare wan naab'al chik li qataqlankil ut naqaq'etq'eti qib' re xb'aanunkil a k'anjel a'an jo' li kixb'aanu ajwi' chaq li qawa' Moisés. Maare eb' chaq lix k'a'uxl li qawa' Moisés chirix li junjunq reheb' li raatin li kixye, xb'aan naq ink'a' raj naraj xik ut xb'aanunkil li k'anjel a'an, naq kixye, Maare ink'a' tine'xpaab', maare ink'a' te'rab'i xyaab' inkux. Anihin b'i' laa'in naq tinaataqla? Ut jun chik, ink'a' ninnaw aatinak. B'ar wan li yo chi ramok chawu? B'ar wan li yo chi ramok chiqu? Re xik ut xb'aanunkil li qataqlankil xb'aan li Qaawa' Dios. Qajultikaaq naq chiru li Qaawa' Dios maak'a' junaq li k'anjel ch'a'aj xb'aanunkil. Yaal naq naqanumsiheb' hoonal ch'a'aj sa' li qayu'am, Ab'anan li Qaawa' maajun wa nokooxtaqla yal qajunes ut ink'a' ta tooxkawresi rub'elaj. A'an naxyeechi'i re li junjunq reheb' laj k'anjel chiru naq wanq rik'in naq a'an taa'ochb'eninq qe. Aajel ru naq taqatzol xpaab'ankil li Qaawa' Dios naq a'an tooxkawresi re li junjunq chi k'anjel b'arwi' b'oqb'ilo. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun xamaan a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, junelik nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.